রোহিঙ্গা সমস্যা যেটি আছে, আমাদের প্রায় 1.2 মিলিয়নের মতন আমাদের রোহিঙ্গা আছে। তারা মানুষ, মানবিক দৃষ্টিকোণ থেকে অবশ্যই তাদের দেশে যে অবস্থা, আমরা এখানে বাংলাদেশ তাদেরকে আশ্রয় দিয়েছে, অবশ্যই আমরা তাদেরকে দেখব। কিন্তু at the same time আমরা চাবো যে Rohingya koumor torfóttun Gambia ar asé Bormar zalem sorkaror mazkáne hearing soler. Hearing or modde hás gorí Gambia to zaá hoó hoiyé, baki Bormar sorkar yíanoré. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár torfóttu boro Rohingya zati zedún asó, beggúnore salam ar dilottú dua, hás gorí añárar muntú házir ói giyói. Añárar muntú beca beci zoruri ar kessú hotá tuli diyum buli aca gorí, hámaka BDB ibáre cúru tuli last foijjonto fúniba. Te Rohingya loi ki kéla soler de, ki óibo de, mumkin añára ziyán aca goijjílam, aca honíle óibo de, inor babote kessú hotá hoiyum. Ar Bangladecor kemottu añárar kessú murubbi sáb óileyo, alem sáb óileyo, amir sáb óileyo, zenile óibo, añárar hañsé BDB foóñsaiye. Añára social media mazé añára Rohingyare genocide hoilla gorí keén keén goijjé de, héilla kessú history añárar uggwá murubbi sáb óibo Bangladecor kemottu. Yián añí foila cúrur mazé tuli diyum. Yián to añárar Tarek Ziya kessú olfo gorí bari gorí hotá hoiyé. Tuáñra goto BDB to añí kessú hotá icára gorí dilam. Inor babote kessú hotá hoiyé. Ar dusára lombor hotá óilde, ziín niki Bangladecor mazé añára kessú, yián to 2 din age manúic ontó Fotiyattu baade ende ende zaga zedún asé, Duazari, Fotiya, Sondorahat, Foran, zeto dilla hát asé, kintu thanda óite Bangladecor uki óite zedún manúic ókkol dóijje, in tará asé mani, tará decór mazé búth ódde hétolla, manúic in dóri óre asé, kinare liyé, ete héilla buijjílam. Yar age yó onora búth dikké ba, ehóno búth dekó. Tóile Rohingya koumore hínor babote añí namottu hotá hoiyum, yián to Mahbubul Alom Minar báiye kessú olfo gorí Rohingyar babote hotá hoiyé, iín ó añí tuáñrare tuli diyum. Foila cúrur mazé añára Rohingya hísabe añárar uggwá murubbi sábe ki hoito sádde, ki buzaito sádde, hotá gún añára gorí onora age cúndor gorí zani lo, fúni lo. Baade añí aste aste tuáñra cúru goijjum, baade fúni fariba. Rohingya koumor torfóttun Gambia ar asé Bormar zalem sorkaror mazkáne hearing soler. Hearing or modde hás gorí Gambia to zaá hoó hoiyé, baki Bormar sorkar yíanoré ngong goijjé, yíanoré misá, yíanoré inkar goijjé. Inkar goijjé de ki hoiyóre, añára Rohingya civilian am koumore añára maijjí de no, am maincóre maijjí de no, añára hodún hátiyar dóijje de endilla gurufore maijjí de, hén hoiyóre, ki hoiyé, misá hotá ziyán banaiyóre hoiyóre Rohingyar hók anoré cufaibálla buli sar. Tóile yíanor mazé yían hoito saidde, toi tuáñra 2017 mazé na am gurufore maijjó, manilam yían. Kintu 1978 óite loiyóre, 1978, 1991, 92, endilla 2012 mazé, ziín niki tuáñra Mamra, Mrauk, Kyauktaw, Ponnagyun, Pauktaw, Sittwe, Mrebung, Kyaukphyu. Ei zaga ókkolor mazé zeduggún tuáñra musolman ókkolore maijjó, civilian ókkolore maijjó, ar zeduggún gór ókkol fura di felaiyó, zeduggún fara ókkol fura diyóre, maa boinaindóre ottacár, rape ókkol goijjó. Te eçe ki am civilian, am group asé de niki, eçe ki hátiyar dóijje de group asé de niki? Eçe to hono hátiyar dóijje de group nai. Te tuáñrar zekkán hátiyar dóijje de group or maijjé buli hoiyóre zekkán hotá hoór, yián bilkul misá hotá. Tóile añára fura Rohingya koumor torfóttun ICJ r mazé ze zará justice zará asé, wokil ókkol, hozorot ókkol zará asé, añára tarár hañsé ekkán e hotáganor aros zanair ze Bormar zalem sorkare am gurufore maijjé buli hoiyóre zekkán misá hotá hoór, e misá hotá yiánoré tahkik goríyóre añárar Rohingya fura koumor zekkán hók asé, añárar hókkanoré añára sair, onora añárar hókkanolla buli bisar gorí diba buli añára yián acá ummid gorí. 2016-17 mazé Bormar zalem militariye Mog koum loiyóre miliyóre añáráre becá beci zulum ókkol gorí baade ICJ kuthor mazé zaiyóre zulum no goré en hoór. Añáráre Arkanor mazé zulum goitté goitté zulumor címa nái. Añáráttu becá beci súbut ókkol asé, ar añára nize bane dekkí de asé. Mondu, Racidong, Busidongor mazé añárar burá burá maiyafuain, morotfuaindóre Ar juan maiyafuain ókkolore rep goijjé, ar gura gura masum ókkolore oinor mazé, beguná masum ókkolore oinot zalai diyé, mela mariyóre door mazé haçi félaiyé. Yárfore aiyóre Mondur mazé tulatuli ziyán asé yíanor mazé becá bicí maiyafuain ókkolore rep goijjé, ar becá bicí maiyafuain ókkolore duré duré tará niyé goi nize estemal goríbolla buli hórafir mazé. Yárfore añárar muúntun tulatuli dhálar mazé burá burá manúic ókkolore bañdí bañdíyóre guli maijjé, ar oin dóra diyé, Mog koum loiyóre Bormar zalem militeri miliyóre juan ókkolore guli maijjé, burá ókkolore guli maijjé. Ar manúic aiyér dine ekzon ikká aái no fare. Becá bicí manúic ókkol tulatulir mazé juan, burá, gura, beggúnore becá bicí guli ostro ókkol maijjé, bum ókkol maijjé, yárfore doo loiyóre haçi félaiyé, oin dóra diyé. Ar yárfore zaiyóre Mondur Háñtifarar mazé yó húbuhú zulumor céc sára becá bicí manúic ókkolore rep goijjé, maiyafuain ókkolore, ar burá burá manúic ókkolore guli maijjé, doo loiyóre zora diyé, gura fuain ókkolore oinor mazé zalai diyé, ar de asé héndilla hátiyar ókkol mari mari gura gura masum ókkolore, beguná masum ókkolore mari félaiyé. Ar yárfore zaiyóre ziyán niki añárar Andang asé, Andangor mazé becá bicí maiyafuain ókkolore rep goijjé, repor honó céc sima nái. Ar becá bicí mojbur ziín de asé lac ar murubbi maiyafuain morotfuain ókkolore guli mariyóre mari félaiyé, doo loi zorai diyé, oin dóra diyé. Ar juan ókkolore yó endilla suk dahá guli maijjé, ar becá bicí juan ókkolore zorai diyé, gura gura masum ókkolore yó doo buwá di diyóre haçi félaiyé, ar endilla oin dóra diyé, gola sibi sibi mari félaiyé. Yárfore zaiyóre ziyán niki Busidong asé, Busidong Gudamfarar mazé yó becá bicí zulum ókkol goijjé, zulumor céc sima nái. Házar házar manúic ókkolore guli maijjé, házar házar burá komzur ókkolore tossara gossara gorí ek zagat dola goríyóre oin dóra diyé, ar endilla zorai diyé, gura fuain ókkolore mari félaiyé, maiyafuain ókkolore rep goijjé. Yárfore Rasidong ziyán niki Cuapparang asé, Rasidong Cuapparar mazé yó becá bicí zulum ókkol goijjé, eén zulum goijjé de hodún maijjé, añárattún hodún dile ín becá bicí manúic ókkol zulum gorí, rep gorí, maiyafuain ókkolore mari félaiyé, burá manúic ókkolore guli maijjé, zorai diyé, ar juan ókkolore guli maijjé, zorai diyé, gura gura fuain ókkolore oinot zalai, oin dóra diyé, yárfore gura fuain ókkolore endilla zorai diyé, ar de asé gura fuain ókkolore guli mariyóre mari félaiyé. Yárfore zaiyóre ziyán niki Busidong Monufara asé, yíanor mazé becá bicí zulum ókkol goijjé. Eén zulum goijjé de gura gura masum ókkolore oin dóra diyé, ar doo buwá gora diyóre endilla mela mari mari haçi félaiyé, ar burá burá ziín soli no fare lac ar maiyafuain morotfuain burá burá murubbi ókkolore guli maijjé, zorai diyé, ar juan ókkolore mari félai, maiyafuain ókkolore rep goijjé. Te onora kiyólla zulum no goró eén hoódde Bormar zalem militeri ar Bormar Mog koum, tuáñra dini fati miliyóre añárar zulumor céc sima gorí félaiyó, zar harone añárattún 2017 mazé mojbur óiyore 10 lakor uore óbar Ruáingga Bangladecor mazé hijrot gora foijjé. Yíanor dokument saito saile añárar kempor mazé manúic ókkol zaga zaga nam dóijje de, inor manúic ókkol Mondu, Busidong, Rasidongor manúic ín añárar kempor mazé asé, onora sai faribá. Ar yárfore international midiyar mazé asé. E hotálla añára yíanor furafuri bisar añára ICJ kurottún miliyóre añára beggún Ruáingga koum sair. 25 Agost 2017 hoódde íba eggúa añárálla bicí ocántir din. Toi añáráre híba foijjonto becá bicí zulum ókkol goijjé, aite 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 2023 foijjonto dini dháiye mili aró Mog ar de Bormar sorkar dini dháiye mili aró zulum goijjé. Toi yárfore 2023 ar de 24or mazé sáda Mog bagi ar de Bormar sorkaror dormiyanor mazé eggúa larái soler buli bána di aró híya eggúa Mog bagi alok gorí zulum goijjé añáráre. Ziín Busidongor Hoiñasurir manúic ókkol asé, itará zettót larái soler hoiyé tará Busidong thounor mazé sára lobolla buli diyaiyér. Te hé thaimor mazé Mog bagi ókkole ekkán zagar mazé dola gorí taráre becá bicí manúic ókkol ekkuare mari félaiyé, mari félonor sáte sáte tarár faragán fúrai di félaiyé. Yárfore Nakkaindongor manúic ziín asé híin zettót larái soler hoór de, tará Mongdur thounor mazé sára lobolla buli aró mura farai aizar goi de thaimot, taráre dhálar bútore Mog bagi ókkole golai aró becá bicí boro boro hátiyar ókkol estemal gorí mari félaiyé, añárar boinain ókkolore rep goijjé, añárar burá buri ókkol mari félaiyé. Híyar baade last part or mazé aiyaró de Mondur mazé manúic ókkol asé, hítararé yó zettót mazé ítara larái dekér, larái gorér buli hoiyaré musolmanor góror mazé, musolmanor gaar mazé, musolmanor sáte fottí ekkán zulum hádde dekér, tará Bangladec sára bolla buli aró border hañsat aiccé de zettót mazé tará Mog bagi ókkole boro boro hátiyar estemal gorí, baade durum ókkol estemal gorí aró fottí ekkán fara yó fúrai di félaiyé, manúic cúne ekkuare sáte añárar hótom gorí félaiyé. 2017 mazé ze zulum goijjé, ekí zulum 2023 ar 2024 mazé yó héndilla zulum goijjé. Zendilla 2017 mazé fara fúrai di félaiyé, manúic nélai di félaiyé. Toi héndilla 2023 ar de 24 mazé yó aiyóre manúic cúne mari félaiyé, nélai di félaiyé, nizor faragín fúrai di félaiyé. Hétolla buli aró añára duniyair zedún judge ókkol asé, Ítarar hañsé añára hotá rikuwes gorí de, ziyán Bormaye añáre jenosaid goijjé noó, zulúm goijjé de noó, héen hoór, yían bilkúl misá hotá, yían bilkúl misá hotá. Añára onoráre bicí aros gorír, bicí aros gorír, añárar insáf fán sóiyi báfe gorí aró añárar hókkan añáráre wafes loi diba bóli aró. Alhamdulillah, añára Rohingyar mamala de, íse fai Rohingyar nana goto tuli de, yían duniya international mamala de talla. Tóile eçé añára Rohingya hotá hoide, Rohingya hotá hono, duniyai buzé ne no buzé, lamattú leká kisor din zaiyo. BDB nizottú hoiyé de Rohingya mazé lamattú kisor de ki héçe leká uçé de, inolla buli hár uggwá murubbi ókkole BDB bare cúndor gorí Barmite share goríba. Hár ekzonor hana mazé zaban, hár ekzon duniyar social media age zaban. Añára dúr óile yián faham buzí faijjó. Yián to, añárar Tarek Zia ziba asé, añárar, ziba niki Prime Minister, añárar ma Khaleda Zia buli hoile ó, ma hoile ó, te hár time or mazé añárar Rohingyalla, ar Rohingyar muhabbot goittó de héndilla añárar ma duniyattú fura giyé goi, ibar uggwá hoilar tukura. Te ibaye ki hoitó saádde, inor babote kessú bari gorí hotá hoiyé, iba hoitó saádde ki, tuáñra to, tuáñra e decor mazé, añárar decor mazé aiccó, añára tuáñrare raikkí, tuáñrar zulumor zoriya añára to zaga diyé, añára zaga diyé tuáñra, 1.2 million Rohingya añárar decor mazé asó, motamuti tuáñra dec zodi tuáñra zodi cúndor zodi cánti óto óile tuáñra decor mazé tuáñra to zaga foribo de yián tuáñra demakor mazé raká hon boddo, tuáñra to zaga foribo. Hotá buzí faijjó né? Toi hotá yián kessú hotá hoiyum de, ino añí onorare cúndor gorí tuli diyum, beci cúndor gorí ibá buzái diyé. Ar añí honíkkare Bangladecor sorkarore yó honíkkare attack goittó no, tuáñra ziín goró, híin añára tuli dóri di. Ar Rohingya zati ziíne buzí táikko, ziíne báfor, aijja ekkán añí tuáñrare beci sáf gorí buzí faro de, héndilla gorí tuáñrare kessú hotá añí buzái di. Añárar decor mazé hotá ekkán 2 minit óiye, yá to Mahfuzullah Minar bái 2-4 minit óiye hotá de báraiyé, íin ó añí tuáñrare tuli diyum, tuáñra fúni fariba ki politics soler de íin Bangladecor mazé. Hotá buzí faijjó né? Tóile age yián hoi félai, tóile hoi félaile bade onora age forottú incállah añí aste aste hotá hoiyum. Tóile tuáñra niki ziyán niki ekkán báfila, añárar decor mazé Aung San Suu Kyi aile, duniyar zedún Rohingya asé, aññí goijjó fundor hoó tuli óre beggúne háta hólor maijjé de hoó faro né tuáñra? Hé, tuáñra to beggún to monot asé. Añárar loi beca beci manúic ókkol hóraf ói giyé de. Kiyé keén kede gorer, kiyé de asé, háta holom gorer, mani motamuti añí, keén kede gorer party mazé híba, bút híba, Aung San Suu Kyi bút híba diyóre bade, abar mikká niyeli giyé goi de, niyeli giyé goi de. Tóile añára ki goijjílam? Hotá kán cúndor gorí demakor mazé gólai loi hotá hoití. Añára beci cúndor gorí yóre kúci óilam. Mane dec cánti ói zaibo, Aung San Suu Kyi ham faiyé. Bade, en bor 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 táke de kura hoiyé beci duk fare, Allah biccác goijjó. BDB goittó aile hotá kán gólai de. Ar cúkuriya, itiyo ham gorer deri, osubida nai. Tóile añára beci kúci óilam no. Kúci óiyore bade ki goijjé last ot, añárar gór, duar, bira, bari, sab duniyattú fáñti giyé de. Zeén kúci, zeén moza, hé, saza, hé, aiyo. Tóile same same mamala ehón Bangladecor mazé yó héilla soler de dehá zar. Te yar age duita ron, tinta ron, tuáñrar lot táiyo Bangladecor mazé aiyóre. Cek Hasina ye 15 bosór hókumot gorí giyé goi. Te tuáñra to 8-9 bosór lot táiyo ya. Tóile ehón onora hodún báfo de montobbo goródde, ya Doktor Yunus sáb asé, te Yunus sáb to zaile dóro BNP faibo, noóile Jamaat Islam faibo, te noóile hono zone faibo dóro. Tuáñra ekkán ziyán niki demakor mazé gólai raikkó, ín dilottú dúi dai félai dilo goi. Bangladecor mazé bút ór, añí honíkkare attack gorí de no. Añárar decór maincór zubanor hotá añí tuáñrare fúnaiyum. Añí nize hoiyum de no. Agottú íbar gana hon asíla. Baade, tuáñra ziyán báfi óre boi dekó. Aung San Suu Kyi mamala, Aung San Suu Kyi dui uman lage na, añáttu, hás gorí añár damar mailla lor. Ar Bangladecor mazé zedún niki dol gorér, BNP gorók ba Awami Lig gorók, Jamaat Islam gorók, Cibir gorók, hone halla, hone hojjó bála gorér Rohingyalla, ín fura Rohingya beggúne zano, Bangladeci de zano. Añí báñgi no hoór. Hotá buzí faijjó né? Tóile yián to kessú manúic tani dór diya, Kotiyar héntu beraiyóre baade, Condoragát maincé kiyó, ó mikká diba. Baade héntu manúic ókkol dóri dóri tala féle de, 600, 500, 400, 200, 300 manúic dóri dóri niyala féle de. Ín óilde itará añára Rohingyalloi politik gorédde. Buzón né hono bále? Itará hítara dol goríbo, itará hítara gom zaibo, lazottú hosar agun Rohingyar ata dua laibo. Añí honikkálloi attack gorídde no. Tuáñra ziín goittó soór, híin añára tuáñrare dahái diddi. Añára tuáñrar decór hodún feda, hodún gorba, honó dhilla hóra ki de zaga, añárar decór mazé añárar adda zaga zaiyé, hóra moniya de duwa soi doil hóra tóra dito. Iyá yó tuáñra añárare hóra diyo de. Hóra de de maincóre tuáñra hóra dile yó tuáñra de híle politik goródde dekíle, añára Rohingyare tuáñra ekkuare cúndor gorí hoó mazé, suara saidde ókkol dóro no. Híin dóro ekkuare duwa dabai ocúd diyóre ekkuare beggún mari dile fúrai giyé no. Há? Boro ehón to añí BDB daháiyi. Te BDB ere kemor mazé mura házar, 6 házar maincé haçi mari, honólla baca mari zindigi gora fore, se táke de. Tuáñra híin dóriyóre dola gorí aniyóre baade Rohingya ere se kemor mazé goríyóre, eilla goríyóre, tuáñra social media mazé tuáñra politik goró. Tuáñra tuáñra dol goró, lazottú fet bazai de, Rohingyar matár uore fet bazai de. Allaye tuáñrare mouka diye, goríbolla cúzuk diye goró, Allah zore no. Hotá buzí faijjó né? Cék Hasina to Bangladecóttu zaga gorí diya, híba hoói no fare to. Accá, híba to dec tiyag diyóre zaga goijjé kiyólla, hodún fuainde, hodún fuainde horkot gorónor zoriya. Allah zore no, mozolumor dua Allaye kobul goré hámaká. Tuáñra añára Rohingya loi ze fet bazai cúru goijjó, ze politik cúru goijjó, meherbani gorí Allar waste tuáñrattú hát zor gorí maf sai añára, añárar hodún maa boine hái amare, gúndari amare, hál fani banda mar, banda maille, tar gona mar, tar gona maille, neri wala zaga na, ekka mala chinta mar, héndilla maincór loi tuáñra ze politik cúru gorí felaiyó. Hotá añí hoóidde héçe zodi honikkattú Bangladecór bairettú zodi sual táke tóile sual añáre diyó. Ki sual gorí diya? Hotá hoóidde héçe zodi golot ói dekíle. Tuáñra tuáñra dol goríba, lazottú hosar agun Rohingyar matár uore tuli diba. Tuáñra tuáñra gúm zaiba, lazottú hosar agun dol gorí Rohingyattú. Kiyá tuáñrar decór mazé Rohingya asé de tolla. Ar Rohingya aiyóre tuáñrattú unnoti hoddúr óiye de, laf hoddúr óiye de, kunari hoddúr óiye de, in kalkuletar mari hísab gorí sailé, tin házar házar zagói. Ze goru ané, goru ané rasta accíl, híin ehón dóro ói giyói. Ze goru no soitto, muin no soitto de, añti no soitto de, héilla zagar mazé ehón toón ói giyói. Tuáñra laf ói giyói, iyóre nuksan óiye. Ar tuáñra ziín niki duniyattú, ziín bazarottú tiañ ókkol for, híin tuáñra Rohingyare fura sat doón na. E tuáñra añáttu udan hoó goi. Elazoti zindigi aiyé foijjonto añára nati, futi, cuti, luti, zetókkol aiyé, hétokkol beggúne tuáñra cúkuriya zodi gorí dóri gele, añára tuáñra cúkuriya adai no óibo to. Ó tuáñra cúkuriya goijjó, tuáñra zaga diyó bóli, tuáñra hodún bác ar Rohingyar loi edún politik gorí óre, tuáñra maa boin bóut duniya lagil ódde, bilor mazé aní bogar ódde, Moge gorom gorí tuáñra ainde gorí aní zulo, te manúic aní óre tuáñra anga, héilla gora óiyo. Tuáñra de ar zonor bebohar gorí, ar zonor bebohar goille, zendilla tisu bebohar gore, héndilla tuáñrare bebohar gore de. India wale tuáñrare bebohar gore, Borma wale tuáñrare bebohar gore, Amerika wale tuáñrare bebohar gore, tuáñra de tisu dile giyé goi. Añára hotá, añára dekó sára bari sára, fula di añára feda, añára dadi, añára hosara. Tuáñra gom no le, to gom no le, to hosara, tuáñra gom hosara dite to. နားလည်ဖို့ လိုတယ်နော်။ ကောင်းကောင်း နားလည်ဖို့ လိုတယ်။ Yían tuáñra no buzíba, yían Bangladecót táke ende. Beci bála na zorurot hoiddé. Hotá buzí faijjó né tuáñra? Eddúr óile tuáñra yían buzí faijjó. Yían tuáñra Rohingya ziín sai táikko, ín dilottú dúi dei féla zagói. Duniyai yíanor mazé foóila beçir dóil fisór beçi honódin no, kiyá goijjó? Tuáñrare icára icára hoó foredde. Buijjó né? Há, ami ekká ói zaibói, yían no óibo de. Así zeddúrottu fare eddúrottu así félaibo de. Yían tani buzí loi. Hotá ki hoitó saidde yían? Hotá buzí faijjó né? Añára tuáñrar decór mazé aiccí, bála hotá. Tuáñra endilla buijjó de, añára Bangladecór pablik óiye, Bangladecór bái óiye, tuáñra hoói diba, añárar decór mazé aiyóre, añárar mottu, añárar mottu, matár mottu hotá hoói farer, añárar matár mottu añárar loi uzai tuzai hoór. No, no, bái, endilla golot buzó tuáñra. Eçé tuáñra Bangladecór, gura Bangladecór hámai félaibo de, héndilla gori sódda Bangladecór kemfor mazé ehón báfi báfi tin matá ói boi táikke de asé. Hár tokkol girós ókkol eçé Bangladecór kemfot terfal ókkol goille goi. Kiyólla? Nizor imanoré de zan prani yíanoré basaibálla buli hoi. Tuáñra musolman de, Allar nobire, Allare manot de, Allar nobi manot de, musolman de, hétolla bái musolman, Islamor bái de, hétolla tuáñra eçé aiccé de. Tuáñra direct no goró bái, direct dola goli goró de, manúicoré beci golot goró tuáñra. Tuáñra eçé hono búti de, Rohingya búti, búti de. Zará ID card faiyé tará dibo de bút. ID card diye de yían ki hosóri añárar niki tuáñrar, tuáñrar sorkare óde bañdiyóre loi zaiyóre dolai goli goró, tará óde facility dór. Hosóri kono óde lahattu senda sara, menda sara, beçiye gura boin beggún dola gori, Rohingya óde ene ene gori politics goriba, Rohingyar matár uore zari diba, zari diba. Ín niki há? Ín bála no goró. Cúkuriya, hotá lamba ói giyé goi. Yíantu añárar Mahabub Alom Minar báiye ki hoitó saádde, ki buzáito saádde, ekkán gorí onora fúni só, fúni sailé onora buzí faribá. Toi manúic ziín dóre, ziín dóijje, ziín dóre, real dóijje buli dhákila. No, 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 ere buzó na, ata saádde, ítara fek bazar de, añára Rohingyare fek bazar de, somosya gorí félai de. Buzí faijjó? Óre Moge goitte goitte ekkán Mogor giya gorani bordac gorí no fari, Bangladec, Bangladec to diba cúru goijje, hala Mogor bái cúru goijje. Buijjó né? Tóile hotá de beci ói zagói bái, ki hoó za? Fúni só. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añára to asóle group ot check no gorí. Onora WhatsApp group ot add goijjó né, hísabe maze moidde fúni diya. Aijja añárattu eçé Ukiyar modde, Koksbazaror modde, Jamator, BNP r bibinno meeting soler, to añára inot besto. To muloto aijja kissú añárar Bangladeshi ól kissú bái ainde rajnitik faida luṭaibálla, rajnitik faida tulibálla, ekzon ekzon fosad bazai dibálla, Rohingyar matár uore duc sabai dibálla saiyé. Añí yián sorasori sorozomine zai proman goijjí de, direct proman gorí di de, ere Rohingyar loi ziyán hotá hoiyé misá, zutha, yián añár news or mazé esposto gorí di. Ere kissú maincé Bangladecor bibinno Facebook or modde lekíyore hoódde aijja Kutbazaror mazé Jomator boro dóronor sóba asé, zonosóba. Ki boilde, 2ta óite 7ta foijjonto raitor. E zonosóba ibar mazé Rohingya maiyafua morotfuare bára gorí 700 foijjonto maiyafua morotfuare Kutbazaror mazé loi za, en hoiyóre ekkán búa news bibinno Facebook ot sári Rohingyar matár uore ekkán duc sabai dibálla saiyé ebong Jomator matár uore ekkán duc sabai dibálla saiyé. Otoso manúic un hono Jomator meeting ot zadde no, Rohingya óle ere Jomator meeting or din hoiyóre no fare. Un Rohingya óilde zará 2024 salor mazé Arkan Armir nirjaton hái, nipidon hái, zulum hái, zará nizor dec félaiyóre añárar decót ai asroy loiyé, éilla Rohingya une aijjó gór no fa, bari no fa. Une kemfor acefacé bibinno turi turi gór bára loiyóre zibon solar. Tobe ítara ration card faiye, bát faibolla, ítara aijjó gór no fa. Tóile ítara bibinno mikká bára loi táke. Tóile zehón agami 12 tarík añárar Bangladecór nirbacon, tóile senabahiniye hoódde hono Rohingyare zaáte fusalaiyóre, bail diyóre, zukaiyóre, zaáte Bangladecór nirbaconot honikka bára gorí hoijjat loi zai no fare. En hoiyóre kempor baire zun Rohingya asé, unore apatoto nirbacon foijjonto kempor bútore golai der. Zoto attiyo sozon táile bútore táko. Eilla obhijan solaiyóre bibinno zone bára diye de, manúic un dóijje de, un zomator mitingot zar hoiyóre, ziyán tuáñra misá hotá hoiyó, zútha hotá hoiyó, yián búa news. Sóitto óilde ítara nizera nizera bára loiyóre nizor zibon soladde. Ítara hono zomate yó bára goredde no, ítara BNP yó bára goredde no. Añára Bangladecór bibinno Facebookot ze news ín tuáñra leikkó, ín sompunno zútha, sompunno búa, yián búa news. Ín Rohingya hoiyóre no fare, sunggo sung Rohingyar matár uore duc diyóre, ítara ore zomator zonosobha zar buli hoiyóre, kiyá ekkán misá hotá tuáñra tuli dór, kiyá Rohingyar uore ekkán azab gorór, ítara hoto mozlum manúic, niriho manúic, en hoiyóre añí esposto gorí zehón news tullí, prai 100 zonor uore manúic, zara bibinno Facebookor mazé lekkíl, ítara dam dam leké, eno hati fele, ar news dekí. Tóile muloto asóle sóittoran tuli dóri diba. Mozlum ól besara ól hoi no fare, hoçé sobor, hoçé ki hoçé ítara hoi no fare. Sunggo sung ítarar matár uore duc ekkán tuli der, ítara zomator sobha zar buli hoi no fare. Senabahini yó to dekí gussa ói giyé, senabahini ítarare obhijan solai kempor bútore golai der. Ulta senabahinir matár uore to duc aisé buli to no. Ítara zútha hotá, zútbath hotá Facebookot lekí din. Ítara zonosobha zadde niki? No, bára loi dekké de, tuli de. Zonosobha zar buli hoiya, sunggo sung misá hotá tulila. En hoiyóre añí abar esposto gorí dilam, tuñí beggúne buijjó de. Añí zaiyóre fura Koksbazattú tani, motorcycle tani, ere zaiyóre motorbike loi abar news gorí así de. Thík asé, añí ere gurupot hotá hoódde fúniyóre diyí de onorare asóle. Fúni faijjó né onora? Murubbi ókkol. Endilla tuáñrar hañsé hokkol dóroner bahár hotá. Maincé moza gorí háibo, tuáñrar bahár hotá, ita tuáñrare use goríbo de. Ó, haram na, ókkol, begairot ókkol. Nizor decót zaibolla kucíc goró na de. Ekzonor fún ekzone tuwai dói táikte dóre. ARSA fún tuwai dói táikte. ARSA na aise hinde de bóle fún tuwai. ARSA fún di di joi giyé de, norom giyé de. Zehón añára beça beça ARSA lage, lage na zehón. Ere social media ki? Gurupor mazé ki uçé? Mobail e gurupot zurai uçé, tora to sompotti híyan na, mobail loi ar ki asé de? Rohingya ar ki asé de? Beçi átot, bek átot, fuain átot, endilla ar ki. Ar to ki asé de? Raza raza kiyá na hotá hoó de? Tora añára loi bagar ki, di kiyá, dum dam, dum dam soler de na. Malaysia tali mare, Thailand tali mare, Borma tali mare, Moga tali mare, Bangladesh tali mare, Saudi Arab tali mare, ziyán tali mare de tora, hásé tom de. Jara uror bari. No, tora manúic. Tora manúic no zindigi. Tora ele ele betele betele hoi chole jaibo. Cúkuriya. Hotá lamba ói giyói, aró beci hotá asé, hotá lamba ói giyói. Goto raite BJP banai mari sippa. Incállah, next BJP mazé Aijja ratiya thaim mazé aró kessú saf sutra gorí loiyóre, ekkán añí beci beci mazé así, hísabe añí dui din, añí gorí añí gorí, incállah, mumkin tuáñra aró clear gorí diyum añí. Aró bout dilla hotá ókkol asé. Cúkran, jazakallah khair, beci cómoi maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.